Estoy cansado, jefe. Cansado de tanto viajar solo como un... Tiempo. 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 Juego. Jaheka mo'ã nde profesor-akue, nde profesor-akue mo'ã ja jajukaite che noiméi ani oime otro mitãme mba'e ombo'e hína mba'éichapa oescribí ne analfabeto. Enviána dibujo, la nde escribí kuaáño, dibujo envía. ¿Soltero? Siempre. ¿Y qué contás? Y decime qué querés que cuente. Y no sé. Yo estudio veterinaria. Amo los animales. Tengo cuatro perros, tengo siete crías y tengo dos gatos. Wow. Vivo con madre y padre y mi hermana. Todavía. Está bien, me parece bien. ¿Y a vos cómo te gustan las mujeres? Y lo que venga nomás. Nde dupla eremína che peteĩ mba'e. Ndéi nde raku mba'e che rehe. Ja'énteko. Che ndarekói mba'ete que ver ha nde erukajeýma la che sticker. Decime nomás kape, decime nomás. Nde raku che rehe todos los días privado arakáta nde la che foto. La che rechasérõ, che rechanga'úrõ ndekuaái. Nde rehe nomás depende dupla. Amombe'úta meme peteĩ chiste porque isilensioitei ra'a grupo. Oĩ peteĩ ava ha oho hína ha upéi otopa peteĩ rapicha ava ha he'i chupe jahágui ja'u arasa he'i chupe aje ha jahágui he'i chupe oho ojupi hikuái ra mango mátare. Ha mba'e arasa pio he'úta pépe he'i chupe. Ha chóra arasa rekói che ortillo he'i chupe. Mba'éiko papo ojehu ndéve? Mba'ére piko? Namondevéima la Cerro camiseta, un mes namondemo'ãvéima, un mes. Ha mba'éreko? Un mes namondemo'ãvéima, un mes. Itriste. Chemo nervioso, chemo nervioso. Un mes namondevéima la Cerro camiseta. Ha mba'e? Ha ko'ág̃a katu aje'egue socorro umi olimpista tembóve ahí. Ogana haguã libertad-pe. Ha mba'éiko nde vai nema de Olimpia mucho. Ni nunca, pero che chemondevesoiterei. Namondemo'ãi un mes namondemo'ãi la Cerro ao namondevéima ha namondemo'ãi ha nda'ekue otro camiseta ha namondechéne oikóta opío. Uno con otro, uno con otro. Doña nde kamoite te silla ha eguapýma che piso. Mamá, ojejagarra la vaca peteĩ toro. Nada que ver, señora, no te voy a respetar. Porque sos una maleducada. Y si vos me falta respeto, yo también te falto respeto. Vos sos guacala. Vos lo que sos guacala. Tu marido seguramente está chupando otra concha y guaca, guacala, criticándome a mí. Jalán de marido, así que, así, nada, otra señorita. A una que no es tan aguilla como vos. Ofalta heta pohã eje'u atu Micaela, upévante la ha'éta nde, ofalta heta pohã eje'u nde ivistiógui. Mba'e Waldo la nde'úi, ha'éko ikytypai nderehe. Chéko ikatu ro'u ahecha che apia'íva jape che ro'úta, ro'úta nde tatu che aipytepáta ndehecha Micaela. Ejapomi el favor ha ndejapomi. Apaga jeýta osẽma. Peteĩ 150 mba'e. Media hora'i. Ovaléma hína media hora'i 150. Moõ eganáta umíva. Osvaldo nde'úi ndeko interesa nde. Nde upéva nde ne problema. Entre tres hora nde che Ivana entre tres oñemoĩta ndehegui mokõi nde tatúre ha peteĩ nde revíre. Upéicha jajapo. Oikove hag̃ua che romokambúta ha akambúta nde titíre, nde jurúre akambúta mbohapy tembúre. Después me miró de pie a cabeza y después hizo un tipo, yo mba'e piko kóva mba'e ¿Cómo hizo? ¿Cómo hizo? A ver, el acting. Con su lengua. Tipo, es como Ndéiko mba'e apoha, ndéiko che ejavy ne número, ejequivoca por número mba'e. Ndéiko mba'eichagua nde poco, desubicado. Tuichaiterei che hermano ejequivoca. Amoinge nde jukua de nueve mba'e che facilita, mba'éicha nde apicha, nde che apo'i che péicha che. Ni nunca más nde carruaje ni barulaca que averiguáta la ne número ha aikuaa mávapa ha asoluciona ndéve ne problema. Che apo'ívo che karaje, che arreo doy huevo porã hína, kuña'uha ni ndapúto ndaikotevẽi voi che tenta. Tamombe'u porã ndéve che ru, ni nunca más ejavýva ne número ha ejequivoca hendive che peichagua mensaje, ne inútil eikóva. Ejapo jey péicha otro día jaikuaa mávapa ha pendekáta nde aju eita ha romondo bajo he'i. Marulake he'i avei ma'ã che arrio pysãpembukúma che kavaju, che arrio epime hína, ejeki'oka che kavaju tuicha ha nunca más kañy che peichagua número. Averiguáta nderehe mba'eichaguápa ha añapytĩpytĩ nderehe. Ha upéi che ka'aju mba'e japo, nde ndaikatumo'ãi eju che rekata. Ajumi ápe jakareve ha ndaikatuvéi asẽ che, oumi la novio. Aikemi tupa'ýpe ha aviación reko iketi imba'akaja'e. Añemonambaitemi imba'akaja'e kakáicha, che hyakuã kakapaite. Eju che rekata che. Che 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 hentekuéra hermosa ko'ág̃a ko'ã che propio teléfono ko'ág̃a ajua ajua teĩ omacha'i a 600 y algo re ajua va to'ínema ya pero amba'apo loco y che ko'ág̃a trabajo itei loco a luchar ko'ág̃a la che cosita ami ha ko'ág̃a activo Lucifer tiktoker normal ñande la tito che tiktokero ha ko'ág̃a la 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 alucha aipota teĩ che equiporã ko'ág̃a alucha karia'y che ndapenai mba'e na che teléfono voi loco que ha nakatuvéingo che añe'ẽ mavete. Ha katu lo mitã como ome'ẽntei la plata'i amerkea hag̃ua ko'ág̃a ndarekói upépy ko'ág̃a gracias a Dios Ñandejára koichaite ha añembo'eteĩ che santo yvateguápe abajoguápe entonces oñekumpli la che ha'éva la che mba'e la che palabra ha arekopa la de a poquito ha ombekatu'i heta lo mitã ndocha'éi che umíva detalle umíva atrás ndejegueraha la ndocha'éi ñande ha umíva vyroreíva ha Ñandejára oexistírõ katuete oĩva che bendecíno la ndocha'éi che bueno ha ko'ág̃a ñande la la. Nde ma'ãta peẽ pejapo la grupo la ndapehejamo'ãi la pende rapicha oñe'ẽ upe. Mba'éko peẽnte upéicha pebloqueapaite ha peñe'ẽ peẽnte upe la grupo mba'e la pende kachi guasuetei lo peikuaa. Peabilitána che pende rapicha mba'éko peẽ ore ndaikatu rohecha mba'e. Che asẽmo'ã ñande grupo peke ha mba'e la tiempoitei peẽ. De campaña. ¿Qué es lo que es esto? ¿Qué es lo que es esto? Yo quiero hacer una pregunta. ¿Qué tenés contra la campaña? Si la campaña es la que te apoya y te ve siempre. No, no me ven.